M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Bwerani Mzimu wa Ambuye Yesu, tsikirani m'mitima mwathu, tiphunzitseni zomwe tiyenera kuchita, ndipo mutionetse njira yomwe tiyenera kutsata. Tumizani Mzimu wanu, ndipo tidzasandulika ndithu, ndipo mudzakometsanso dziko lapansi pano. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba ndi tsopano ndi masiku onse ndi pa nthawi zosatha. Amen. Lero takulandiraninso Loweruka limene ndi tsiku lachiwiri la novena ya Mzimu Woyera, pamene tili pa ulendo wa ku Pentekosite. Ndipo kwakukulu leroli tikufuna tisinkhesinkhe kupemphera limodzi powunika mafano athu, zinthu zimene mwina timazisandutsa kukhala ngati mafano athu, ndi kuyerekeza kukhulupirika mwa Mulungu. Anthu ambiri masiku ano, abale anga, timasilira kukhala ndi chuma, kukhala ndi zinthu zambiri, kukhala osangalala, ndiponso kukhala ndi mphamvu, maudindo otha kulamulira anzathu. Chuma ndi chabwino fa tonsefe kuti tizipezeka mwina tikuvala majeketi, zovala zabwino, sapato, kuyenda m'magalimoto ndi chuma, ndi zabwino ndithu. Koma tikanyanya kuzikonda, tikanyanya kuyika mtima ku zimenezozo, timadzapezeka kuti tapotoza ma priorities, ndi timadzasemphana ndi zaulere za Mulungu. Ulamuliro ndofunika, mphamvu ndizofunika, ena azikhala ndi mphamvu kwambiri, ndizofunika ndithu in the order of nature. Kumene payenera kukhala anthu pagulu anthu, pamene kukhalanso atsogoleri nzoona. Mmudzi kaya mu mpingo kumene mayenera kukhala ndithu atsogoleri. Kusangalala ndi chimwemwe, zonsezi nzinthu zofunika m'moyo mwathu. Ndani safuna kusangalala? Tonse timafuna kusangalala. Chifukwa chake kuvina mukakupeza uko kuzochitika zachikunja, ngakhalenso kumpingo mutchalichi kuvina, anthu amafuna kusangalala. Zabwino ndithu. Mulungu amafuna zimenezo kuti tizisangalala. Zoona. Koma nthawi zina tikazitengetsetsa zinthu zimenezi, nkungoyika mtima wathu pa zinthu zimenezi, ndi timazisandutsa chani? Mafano moyo wathu. Tikazika izonso patsogolo, nkuyiwala chinthu china chilichonse, mwina nkuyamba kugwiritsa ntchito even anthu anzathu okhala nawo, kuwagwiritsa ntchito kuti tipezere zinthu nga zimenezizi, basi ndi titapotoza zinthuzi. Tiwerenge mawu a Mulungu a Efeso mutu wa 5 ndime ya 3 komanso ndime ya 5. Popeza kuti ndinu anthu a Mulungu, ndiye kuti dama kapena zonyansa kapena masiliro oyipa zisatchulidwe nkomwe pakati panu. Ndiponso musamalankhule zolaula, zopusa kapena zopanda pake, koma muzilankhula zoyamika Mulungu. Mudziwe ichi, kuti munthu aliyense wadama kapena wochita zonyansa kapena wamasiliro oyipa, pakuti wamasiliro oyipa ali ngati wopembedza fano, sadzalowa nawo mu ufumu wa Khristu ndi wa Mulungu. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Abale anga, kodi ife tili mbali iti? Tikutsogoza zinthu za dziko lapansi zimene tazika kuti zikhale mafano athu, kapena tikutsogoza Mulungu pofuna chisangalalo, pofuna mphamvu, pofuna ulemerero, pofuna chuma? Tiyeni tipemphere Salimo. Kwa inu nokha Chauta kukhale ulemerero, osati kwa ife. Chauta, osati kwa ife, koma kwa inu nokha ndiko kukhale ulemerero, chifukwa ndinu Mulungu wachikondi chosasinthika ndi wokhulupirika. Chifukwa chiyani mitundu ina ya anthu ikuti, Mulungu wawo ali kuti? Mulungu wathu ali kumwamba, amachita chilichonse chimene afuna. Koma mafano awo ndi asiliva ndi agolide, opangidwa ndi manja a anthu. Anthu amene amapanga mafano amafanafana nawo chimodzimodzi onse amene amawakhulupirira. Kwa inu nokha Chauta kukhale ulemerero, osati kwa ife. Abale anga, monga Salimo yatipangira summarize bwino kwambiri, ulemu wonse umayenera kudzipita kwa Mulungu. Mu chilichonse chimene tikuchilakalaka pansi pano, ulemu wonse uyenera kupita kwa Mulungu. Anthu timasakasaka zona chuma. Nthawi zonse anthu tili pa busy kupanga maplani opanga ndrama, kuonjezera ndrama mmoyo. Ena tikazipeza zimene timafunazo, timafunanso zina. Alipo amene amaoneka kuti zamukwana, inuyo amene tili limodzi pano patiyankhuleni Ambuye, kodi zinakukwanani? Muone mwina 5 years ago munkafuna mutafika, munkafuna mutafika, munkafuna mutafika, simunafikepo. Tikaoneka muona kuti munafika, koma mutafika pamenepo munaonanso pena. Nchifukwa chake ngakhale utsogoleri kumene anthu ambiri amafuna akakamire pampando, sambiri amene amafuna kuti ndachitako ndichoke zili bwino ndisirena. Ayi, tonse anthu timakhala tikulakalaka kufuna kuti tikhale pamwamba pa onse, chumacho, ulamuliro. Tikafika nkhani ya ulamuliro, ulamuliro ndi wabwino, koma pamene tafika kunena kuti tiyambe mwina kuzunzira anzathu, kaya kuwapondereza anthu anzathu, kaya kupha kumene, cholinga choti tikhalebe pa ulamuliropo, ndikuti tilakwitsa. Chimodzimodzi zichatanena zija za chuma, tikazigwiritsitsa kwambiri nkumafuna chuma, nkumalowetsamo zina, ena mpakana kwa masing'anga, ena mpakana kumapha anzawo, ena mpakana kuba kumene, ena corruption kumene imene ili posepose chifukwa chofuna chuma. Zaipa. Kusangalala, kusangalala ndi kwabwino. Timasonkhana m'matchalichimu, ayi tikamaliza abungwera kuti tipanga zakuti fundraising pano pa church, maka ife Akatolika zimenezo timakonda kuchita ndithu. Koma pamene munthu aganiza kuti ine moyo wanga wonse ndi nkhani yosangalala basi nthawi zonse, mpakana kuyiwala ulemu wa munthu wake, kuledzebwa kuja kunena kuti nkuyiwala dzina lake lomwe munthu, tikatero ndiye titapotoza zimene zinayenera kukhala zinthu zopereka ulemerero kwa ife komanso kwa Mulungu. Ngati tikufuna pachisangalalo kuti agwiritse ntchito anthu ena ngati zida zongoseweretsa, kumachita abuse ena chifukwa cha in the name of ife kusangalala, tikulakwitsa. Yesu anatichenjeza tisayiwale, Mateyo mutu wa 6 verse ya 24. Munthu sangakhale ndi kapolo wa ambuye awiri, ayi, Mulungu kapena chuma, ayi, zosatheka. Ena tikumafika point yomanena kuti tikutsanzika ku church, bola mtulo ndimapereka, bola chakuti ndapereka, bola kumpa, koma Sunday ndipita quiz kugeni, ndipite nthawi iyi chifukwa ndiye zabwino kupita nthawi imeneyi. Sunday tu omwe ija muzikumbukira kuyeretsa tsiku la Mulungu. Kwa ife Akatolika udzafika ku nsembe ya misa pa tsiku la Mulungu ndi pa masiku oyera, kuzisiya kunena ndikapangeka again. Kodi ukuthandiza kuti geniyo iyende ndi ndani? Mesa ndi Mulungu amene wamuyedzeka kale. Sungaseve ambuye awiri nthawi imodzi, ayi. Ndi abale tisinkhesinkhe kuti kodi mtima wathu watsamira pati. Remember, we have to put God first in everything if you want to be successful in life. And kumuyika Mulungu patsogolo pa zonse zimene tikuchita ndikuyika kulola kuti Mzimu Woyera azititsogolera. Mzimu Woyera azikhala nafe nthawi zonse, kumatiwongolera, kutiwunikira njira yoyenera kutsata. Mzimu Woyera sakhumudwitsa ayi. Timalize ndi Aroma 8 verse 5, akunena kuti omvera khalidwe loyipa amayika mtima pa zilakolako za thupi, koma omvera Mulungu amayika mtima pa zimene Mzimu Woyera afuna, ndipo amapeza moyo ndi mtendere. Kodi ife tikufuna matemberero posakasaka za kuyika mtima pa zilakolako za thupi, kapena tikufuna moyo weniweni ndi mtendere? Mmoyo mwanga ndidzifunse lero, kodi mafano ake ndi ati amene ineyo ndikuwasamalira koposa ndipo ndikukanika kusiyana nawo kachikhalidwe kamene kajako? Nanga ndipange chani kuti ndikhale okhulupirika kwa Mulungu ndiponso kwa anthu amene ndimakhala nawo? Ndipo kenaka ndithanso kudzifunsa kuti nanga masiku ano pamene anthu tonse tikuyitanidwa kuti tidziwale, kuti tidzipereke kukonza tsogolo lathu la dziko lathu, ine ndikukhulupirika motani? Tisinkhasinkhabe masiku ena onena kuti especially now pamene tikuyandikira zisankho, kodi ma priority anga ndayika motani? Ndikusakasaka chani? Ngati ndikutsatira izo, chipanicho, munthuyo ndikumutsatira ifa chani? Tiyenera kuzindikira kuti nthawi zonse tiyenera kukhala odziwala, ndikuti zimene ndikufunazo zikhale zokonza dziko lathu la Malawi. Ndikuyenera nthawi zonse kukhala okhulupirika pa moyo wanga, utumiki wanga, ntchito yanga, ndipo zimene zikuti zitheke ndilole Mzimu Woyera kuti anditsogolere. Mzimu Woyera amatichitira chani? Mzimu Woyera amatithandiza kunena kuti Yesu ndi Ambuye. Mzimu Woyera amatithandiza kubwerera kwa Mulungu ndi kulapa machimo athu. Mzimu Woyera amatipatsa mphatso yakulimbikira moyo, moyo wake wabwino. Ndipemphe Mzimu Woyera nthawi zonse anditsogolere mmoyo mwanga. Tipemphere. Inu Chauta Mulungu wathu, inu amene mumatiyitana kuti tipereke moyo wathu kuti ufumu wanu udze kumwamba ndi pansi pompano, mutitumizire Mzimu wanu Woyera atiwunikire ndi kutipatsanso mphamvu zakuchotsa mafano amene azinga moyo wathu, ndi kuti titembenukire kwa inu nokha ndi kuchita kufuna kwanu nthawi zonse. Mdzina la Yesu Khristu Ambuye athu, amen. Madalitso a Mulungu wamphamvu zonse, Atate ndi Mwana ndi Mzimu Woyera, akutsikireni ndi kukhala nanu nthawi zonse. Amen.